Hercules! Kat ita, denggan ti umuna paset ti makalawas aserye tayo Anapolwan! Tinaulimak alugar! Dito'y drama tayo, Hercules! Apay ang nagparangka, engkantada diwan. Napatagtibagakan ka, Hercules. Anya dayta, engkantada diwan. Adda baro a misyon mo. Ha? Tulungam dagiti tattao iti adayo a lugar. Kasapulan dati tulong mo. Engkantada diwan? Si kalaang ti makaparmak iti dakas a parswa. Adim mapaw iti dayjay a lugar. Ha? Nagbalinan a naulimak dayjay a lugar. Gapo iti dakas a parswa. Jak maawatan ti ibagbagam, engkantada diwan. Nakunam ang naulimak dayjay a lugar. Ngam, apay nga addadakas a parswa, amang ririribok kadagiti agindag. Maawatam to amin dagiti ibagbagak. Iti kanito nga addakan to iti dayjay a lugar. Ha? Ngam dayto iti tandaanam, Hercules. No makadanon ka iti dayjay a lugar. Nasken asaan ka nga agparnuay iti anyaman nga oni. Ha? Iti kanito nga agparnuay ka iti oni. Rumuar ti dakas a parswa. Kat patayen na dagiti tattao. Anya? Awanan mata ti dakas a parswa. Ngam addaan daytoy iti naidumduma a panagdengeg. Basitla amang ngeg na akarasakas. Agparangan, kat patayen nan dagiti tao. Denggam a naimbag ti ibagakan ka, Hercules. Kaya't ko ti sumurot ken ka, apok. Delikado ti lugar apapanak, apong Herman. Saan kan asumurot pa'y kanyak? Sana ka mabuting iti bagbaga madaka sa parswa. Jakmatla kayat ti mabati ditoy. Apong? Iso nga isurot na kon, Hercules, apok. Sige, apong. Ay na! Agyaman na, Hercules! Hay, di kagdanag ta sa anak apasalsali iti aramidam. Ayun gayam, apong. Sa dino ti ayan ni Nimpa. Ha? Ay, jakmatin nakita ni Nympha ang mga nugyot YouTube. Ay, adala ang itay ditoy. Ay, sursuran do dayjay a Nimpa. Kay kayatin ni Nympha ti agtalinaed dito'y lubong tayo at tao. Ngam iti lubong dangay kanta siya. Ay, di na pa yan kaya ti maawagan iti tuwato. Wen, apong. Kabusor na no awagam iti tuwato. Gaputasaan kanumat at tuwato. Ay ket, awagan talatan itinagan na a Nympha. Tapno awan mo't may bagbaga na. Ay. Nimpa! Sa dino ti ayan mo! Nimpa! Ay, itay pa'y asap sa pulak ni Nimpa dito'y kakaykaywan. Napanan na nga ta. Ay, ituloy ko latan timag na. Nujak makita ni Nimpa, siguradong agbatain. Da kamilangan kada apong Herman kan satnipan ti agdalyasat. Nasum ngamin nga agpaspasyar ni Nimpa. Nagrigat pa'y matlang arod a mailasain. Gaputa nagbasit a parswa. Nimpa! Sa dino ti ayan mo! Nimpa! Agpakita ka! Nagsubli ka, mate. Adi mo kakuyog ni Nympha. Hercules. Ay, itay pa'y asap sa pulak ije kabakiran. Ngam napaayak laeng, apong. Ay, sa dino nga tan tinapanan na. Ay, panawan talatan. Ta, makaamon niya agyan dito'y balay. Wan apong. Datayo laangan kadasat ni panti agtignay. Ay, amumot tento ugali da dyan, Nympha. Pumanaw asan niyag pakada. Apong. Ha? Nakasagana ka din ti balunon tang agdalyasat? Ay, wen, apok. Ada naling taasabakan kamote. Ada matin danom nga inuminta. Nasayaat nga ron no kasta, apong.
Nisat-nipan ti pagluganan tang agdalyasat. Wen, apaw! Agtignay tangarudan, apong. Ala, agsaganakan satnipan. Agdalyasat tayon. Adayo a lugar ti papanan tayo. Apay ka de, satnipan. Anya ti ibagam. Ha? Kasla di ka makaidna satnipan. Anya ka di ti mapaspasamaken ka. Ha? Isumat lagayam asaan ka makaidna. Taad-dagayam ibagam kanyak. Nakaturog matgayam ni Nimpa iti rabaw mo. Narnakan iti turog. Ay, addamot lagayam ditoy. Itay pa'y asap sa pulag. Ha? Agurok pa yun ni Nimpa? Ha? Impig sana tinagurok? Salok kami. Salok kami. Salok kami. Agsasaaw? Kabayatan ti pan naturog na? Ibalbalikas na. Ti salokre. Salok kami. Salok kami. Ikop. Ikop. Salokre. Salokre. Diyak maawatan ti ibagbagana. Ay, nalabit aday tati sa uda ijay lubong da. Tinasayaat. Riingak laangan. Tagdalyasat kamin. Nimpa. Agriing ka. Nimpa. Agriing ka, Nimpa. Adda papanan tayo. Salok kami. Ha? Apay nga inawagan nak iti salokre? Ha? Aqua? Nothing, Hercules. Apay amin ni Inak. Adda papanan tayo, Nimpa. Imbaunak ni Encantada diwan iti nauli mag-alugar. Tulungak ka no dagiti tattao ijay. Kasta ka di, Hercules. Wow, Nimpa. Urayon tan dito'y ni Apong Herman. Kalpasan na, agdalyasat tayon. Marina, apay ka di, Carlota. Sa dino ti ayan dagiti kakadwa tayo. Nagtaknida iti burayok. Datayo laangan tinabati dito'y tanlaong. Kasano daan nakaadayo? Napigsa ti panagdengag ti dakas a parswa. Numakangag iti arimpadek. Nagparatak ti garaw na. Kat sanubun na dagiti tattao. Diyak amo no kasano daan nakaadayo. Ikagumaan tayo mo ti makaadayo iti day. Aday tan ti dakas a parswa. Nalabit anangag na tangag sarsarita. Isardang tapay laang tagsarita. At tanang ko'y tay ngagsasao sa dinungatan ti ayanda. Diyak makakita ngam napigsa ti panagtanggag ko. Masarap ko no sa dino ti ayan dagiti tattao. Nasirib dagiti awanan bay na tattao. Nalaindang aglimang. Pagbalinak ida at araon, itikan nito, amasaap ko ida. Dayay, at tanang ko nga nabaab,
Kartingak di mapan iti dayjay a lugar. Pagbalinin kayo, ataraon. At naman ang pinatay jay dakas aparswa. Delikado da ito yan. Sinyasak ni Marina. Asaan kami nga gargaraw. Agdalaang iti saan unay nga adayo ti dakas aparswa. Nagsinyas mat kanyak ni Marina. Ibagbaga na ang nakita na ti dakas aparswa. Saan kami nga gargaraw kini Marina? Tapno saan na kami amasaop ti dakas aparswa. Aging kat at tamangag ko akarasakas. At datao ataraon ko. Mabsugak manen. Agtalina edak pailaeng iti daytoy a lugar. Barang adan tumangag ko akarasakas. Agpaliiwak anaimbag. Agina na kayo pa, apong. Ay, Amok na bannog kayon. ay, kabailak pa'y tagdalyasa, Hercules. Sa anak mo't mabannog, gaputa nakasakayak kinisat nipan. Si kakit di ati mabannog, gaputa nagnagnaka. Jack Marik na ti bannog, apong Herman. Sika ti pampanunutak. Awan ti pagparikutam kanyak, Hercules. Nabanog ako. Nagluglugan iti bukot ni Sapnipan. Hercules. Anya? Nabannog ka? Nga uray naglugan kalaang itibukot ni Satnipan? Yes, Hercules. Isumagi na natayupay. Mabiit laeng. Tamang kita ak iti mabalin tayo akanan dito'y kabakiran. Ay, sanen. Adamot balon tayo analingta sa baken kamote. Ay na, apong. Sabali laeng numakaalak dito'y kabakiran. Basta urayin da kon dito'y. Agyaman akta nagparangka, engkantada diwan. Asideg kami ka di iti papanan mi alugar. Adayo pa'y, Hercules. Dalya sa atin nyo pa'y ti maikatlo abantay. Kasta ka de, engkantada diwan. No malabsan nyo ti maikatlo abantay. Makita yon tinalawa akarayan. Surutan nyo ti surong. Agingga amadanan nyo manin ti maudi abantay. Uwan, engkantada diwan. No makadanon kayo iti maudi abantay. Tanangan nyo ti garawyo. Wenno ti arimpadak yo. Ha? Naidumduman di parswa ang makalaban mo, Hercules. Awanan mata. Ngam napigsa ti panagdangag na. Engkantada diwan. Parmakam da di aparswa. Tapno awanen pagbutbutngan dagiti agindag. Engkantada diwan. Sa dino tinaggapuan day jay aparswa. Naggapo iti sabali a puli dagiti inkanto, Hercules. Nakastruk da diti lubong yo at tao. Gapo ka ni Rey namang mangkit. Anya? Dagijay aparswa ti pasurot idi ni Rey namang mangkit. Amang parmak kadagiti nasisingpat nga inkantada. Anya? Hercules, saan lang agmaymaysa ti makalaban mo? Nudikat adoda. Kasta gayam, engkantada diwan. Nabayag a panawon ang nagpukaw dagiti aparswa. Ngam tijak maawatan. Kaladlatan ang nagparangda iti dayjay a lugar. Anya? Aginggat adda diti lobong yo ti karkarma ni Rey namang mangkik. Saan mo't amapukaw dagiti pasurot na. Ay, nagapwam aya, Hercules. Ay, nagbayag kay tinapanam Nagsarita kami pa'y kaniingkantada diwan, apong Herman. Aya, Isumat lagayam. Anagbayag ka, Hercules. Kunak mga tanda ka sana pa
kasama kan ka. Nasken kanu ama kagteng tayon iti lugar apapanan tayo. Gaputan nagwarasen dagiti dakes a parswa. Ay, anya pa lang arod tararamidin tayaw. Ay, mapantayaw na. Ay, Inayadan talaan ti Magna Marina. Wan, Carlota, sambutan tati umadayo. Nakitak namin nga imadayo mo ti dakes a parswa. Mapantamat itinagpak niyan dagiti kalugaran ta. Panagkunak. Basit tayo laangan ang nagbati dito'y tayo. Sumartan tapay, Carlota. At nanangag ko akarasakas. Tilakit ti dakes a parswa na ita. Awan pa'y tagkot ko ti ka nagsasao. Wan, Marina. At tanangag ko itay nga rin patak. Ngam apay, ajak masaep no sa dino tayanda. Naglayang dangag lamang. Awanan ti mangag ko nga rin patak. Iti ka nito nga agkutida. Takas dan kanyak. Patayat ida! Mabutbutang ako lang. Marina, ang mga nukala at nga dagparang adakas sa parswa. Isungarod at tanangan tayo ti garaw tayo. Tapno saan amang ngagdagiti dakas a parswa ti arimpadak tayo. Ituloy tayo ka din ti Magna. Ulang, Carlota. Mabidlaang. Paliiwan tayo pa'y ti aglawlaw. Ang mga no at dadala ang amang sisiim kada tayo. Wan ulang. Nasken ti panaganad tayo. Daytoyin je karayan nga ibagbagan ni Encantada diwan. Makitkita kung ti mao di abantay. ha? Ay, uy napaw. Ay na, naglawakit din dayto akarayan. Dua nga aldaw, ti panagdalyasat tayaw. Ha? Mayat yang tikas dito'y karayan. Ha? Ay, nagdigos kamot niyag paison nimfa. Ay, kasanon no mabasa na payak mo. Saan ka na makatayab? Problem. Apong Herman. Kabangon na dito mayap. Nauray na basa ti payak ko. Ha? Ay. May mayat manan ti agtikos. No ikatagtipakan alay ko. Ops, ay, di mo aramidon day ta nimfa. Ay. Apay kitin na saan? Apong Herman. Ikatagkitin ti bagan alay ko. Ay, sa, di mo raramidon kunak manay. Ay. Basta ikatagtipakan alay ko. Apong Herman. Ay. Nimfa, di mon ikatantipagan anay mo. Mabalin mo mati agdigos. Nga oray saan mo nga ikatantipagan anay mo. Ikatagkit ti akas to'y. Ah, Ay, tumalikod ta. Ay. Apay nga talikod kayo. Apong Herman. Ay. Awan mati makita yung kanya. Ay. basta agtalikod kami, Nimpa. Anya ka din tiyar aramidam. Ay. Sangago kayon kanya. Awan mati makita yung asabali. Ha? Ay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sana matataw akas ka na kayo. Kudil ko lang ti makita yung. Ha? Awanan ti sabali pa'y. Uray kita andak. Ay, saan na mabalik, Nimfa? Kita andak ngamin awanan dyan nakabalabal kanyak abado. Ha? Ha? Pangaasim, Nimpa. Isublim ti badom. Ay. Apay nga minatitak kitaan. Tapnam muyo. Imbagak lang arudan asaan nakatao. Ay. Alan kita andak un. Sige man langan. Ha? Awan mo't gayam ti sabali ang makita.
kasla iit tabagem. Uun nga agpaisaw. Kasla iit lang ti bagay. Talagamat, Apong Herman, Hercules, Paya, Ima, kan sakak lang ti makita yung... Apay Nimfa, anya tinakitam. At tapangit na perswa. Ha? Ada pangit a parswa. Di kay at tagtagari. Palpaliiwan na tayo. Apay ajak makita. Awan mata na. Ngam nagdakkel tilapayag na. Ha? Umayan dito ayan tayo. Siya ti sabtam niya! Anya day a klase ti ayaw. Kelata nagtaray. Nalabit amay sa kadagiti dakas aparswa dayjay, Apong Herman. Hagam, ay saan tayo pa'y mat anak kadanon iti bantay. Ay, Apong Herman. apay ka tinimpa. Ha, agsublida ka di manay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, diyo liway na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapaul 1. Tinaulimek a lugar. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.